Saa sya vilingi wa maũvoo. Ĩna wĩkwatyo ndee kwĩthĩwa na mũthenya wa kwaĩla, nĩna ũkethya na ũthokya tũmanyĩthye nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 7. Masyĩtwa makwa nĩtawa Betty wa Mwania. Twĩambĩlĩlya maũvoo maitũ nĩ kana ndongoi ya Wiper Patriotic Front, ũla ĩngĩ nĩwe ndongoi ya Azimio la Umoja, Stephen Kalonzo Musyoka, nĩwatũla mũtĩ na kũmũkonany'a President William Ruto na kwananga kyama kya ODM. Aiweta kĩĩ nĩkyo kana nĩyo legacy ya Raila Odinga, aiweta kũtiwa nĩ thayũ kwake ta ũkũno mũnene kwa nthĩ. Aineena na atongoi kuma isionĩ sya Nyanza maovisinĩ manene ma Wiper, Kalonzo nĩwenda ene nthĩ na mũno ma kuma isionĩ isu sya Nyanza maiketĩkĩle kũkengwa nĩ ũtongoi wa President William Ruto. Tutarudisha mkono. Na vile tutarudisha mkono, mtu asiniambie ni time. Tumekaa hapa kutoka saa ngapi? Yes, ukiniambia time, tumekaa hapa kutoka asubuhi mpaka saa hii. Kutoka jana. In terms of opposition, we are alternative government. Tuko timu moja ya ajabu ambayo inataka kupeleka Ruto nyumbani one touch. Na tunasema one term. Kwa hivyo, msiogope. Baba hakuuza uoga. Mimi saa ingine nilikuwa nasema, "Ai, hii pipeline, mahali ya mwisho, bado tuingia pipeline." Karibu na kufa na tear gas. Mimi karibu niuawe Mathare. Alikuwa na damu ya Mjaluo original. Si ndio? And he fought not just for the Luo nation, but for this nation. And he was ready to fight for the whole continent. Mnawezaje basi mtu ambaye baba mwenyewe alijua hawezi na amesema wazi kwamba mimi, I didn't know I was that good. Lakini alisema Kalonzo anakushinda we mara 10. Sasa Ruto ameharibu ODM. Ni kweli, si kweli? Kweli. Amegawanya mara mbili. So, kama kwa mtu anafurahia kwamba baba hayuko na sisi, ni William Ruto. Alafu unaamka, unajipanguza matope, unaendelea. Lakini kuna pigo lingine la kiroho. Unaumia mpaka wewe hata usio mwenyewe unaumia. Dunia, Kenya yote inaumia. Hiyo ni pigo kubwa. Kutokuwa na Raila saa hii, Kenya hii, ni pigo kubwa. Ile nyinyi mna roho ya ushindi, nataka niwahakikishieni, mimi kwa roho yangu, ile miaka 15 tuliibiwa kura na Raila, mimi nitasimama na nyinyi kabisa. Bora nyinyi na nyinyi msimame na mimi. Sijui kama mtaanzisha operation rudisha mkono, sijui mtafanya. So that is what I want to say, and thank you so much for finding the time. Kuna rafiki mwingine huko wa timu ya Rose, ile timu yako ile, ile mjamaa. County vile vile. Asanteni sana. Your Excellency. Nzama ya mwaki mbungenĩ ya katĩ ungu wa ũtongoi wa mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Nakuru East David Gikaria nĩaweta kana nĩ kwĩkĩa kĩkalo kĩ mwanya na ene ianda kĩvathũkany'o mũvĩanĩ wa mwaki kũneenanĩsya mathĩna ala mendee na kwĩkũmbĩla mũvĩa ũũ wa mwaki na mũno maũndũnĩ ma mauta. Kĩkalo kĩĩ kĩkwatwaiwe matukũ 9 mwei ũũ wa kana. Aineena na andĩki ma maũvoo, Gikaria nĩwaweta kana Akenya nĩmeĩthĩwa maimanya ũw'o ĩũlũ wa mauta ala manaetiwe vaa nthĩ ya Kenya matavikĩe kĩwango kĩseo. Kavindanĩ kau aithingĩla kana nthĩ ya Kenya yĩ na mauta ma kwĩana. The committee has formally required the Cabinet Secretary for Energy and Petroleum, alongside all relevant institutions across the petroleum value chain, to appear before the committee on Thursday, 9th April 2026 at 9 a.m. and engagement will be comprehensive and evidence-based. It will seek to establish, one, the origin and authorization of the alleged substandard petroleum product. Two, whether due process under the G2G framework was circumvented or undermined. Three, the adequacy or failure of quality assurance, inspection, and enforcement mechanism. And lastly, the extent of responsibility across institution and private sector players. Kulingana na waziri ambaye ametoa statement zake, na ninataka kuamini ya kwamba waziri anaongea ukweli, kwa sababu yeye ndio ametunukiwa majukumu hayo ya kuweza kutuambia, na kama amesema tuko na mafuta ya kutosha kwa wiki mbili ambazo zinakuja, tuko na uhakikisho ya kwamba tutamwamini kwa sasa, kwa sababu unless kutatokea makaratasi mengine ambaye atatuelekezea kuoneshana kweli hakuna mafuta ya kutosha katika nchi yetu. But sisi tunaamini ya kwamba kuna mafuta ya kutosha kama vile tumeelekezewa na waziri, na si waziri, hata John Mbadi, kwa sababu nakumbuka alikuwa ameulizwa maswali haya katika mkutano hapo awali, na alihakikishia, na tunataka kuambia Wakenya ya kwamba tuna mafuta ya kutosha kwa wiki mbili zijazo tunaposuluhisha. Na mnajua hii kitu imetokea ni kwa sababu ya hii vita. Kama hii vita ingekuwepo, hii program ya G2G imekuwa ikifanya kazi kwa njia nzuri ambaye imekuwa ikituassure kwa quality, na mafuta imekuwa ikikuja kama vile imekuwa ikipangwa inaingia. Kavindanĩ kaa, makũlyo maingĩ kũkonĩa ũlũsani maendee na kwĩkũmbĩla mũvĩa wa mauta na mwaki wa lata vaa nthĩ ya Kenya. Ene nthĩ isionĩ syĩ kĩvathũkany'o namo yu mena kĩũyũ kũkonĩa ũthoosya wa mauta ma mĩtokaa, vala aingĩ ma athũkũmi ma bodaboda na ngalĩ meweta nĩmatonya kwĩkũmbĩlwa nĩ thĩna mũnene kethĩwa mathooa ma mauta nĩmekwambata. O na wĩ o vo, soko kauta sya kaũntĩ ya Masakũ nĩsyĩkũmbĩlwe nĩ ũnyivu na mũo wa mauta na kũvĩngĩĩsa ũtandĩthya na ndambũka kwĩ ene nthĩ, vala yu amwe ma ene nthĩ mekwĩkaĩla silikalĩ kwĩkĩĩthya vena walany'o mwaĩlu wa ũthoosya wa mauta isionĩ syonthe. Boni Mũtĩsya nĩ mũandĩki witũ. Ũnyivu wa mauta ũla ũendee na ũkũsĩĩwa isionĩ syĩ kĩvathũkany'o ĩvo kaũntĩ ya Masakũ ũendee na ũvĩngĩĩsa maũndũ ma ũtandĩthya, mevo maũndũ ma ũkui kwĩthĩwa nĩ ũndũ ũendeea o kĩla mũthenya, na aingĩ ma atũmĩi ma mĩtokaa kũendeea na ũtalany'a wasyo. Nthĩnĩ wa ĩvindanĩ yĩĩ Tala kũi mauta, na kũte mauta, customers sitũ ĩla tũũsyongelela bei nĩsiketye ũlea kwongela bei. Tũũkũlya silikalĩ yitũ kwa ndaĩa syonthe, etha nĩvatonyeka mauta matũetewe mauta, mũno mũno kũu Tala kũi mauta. Mauta wĩkwata ma ũthima na ma ũvivinya na ũyĩsa ũtw'ĩka kana nũtonya ũkwata mauta. Ĩlĩ alĩ wakwata tũ mauta, twĩthela o ndatĩka nũndũ nĩ tũnini, na customers sitũ nĩtũkwĩthwa twenda tũmasafirisye kũla maendete. Kwoou silikalĩ, tafadhali, tũiũmũkũlya kwa ndaĩa, mũtũetee mauta, mũlilisi mauta vala mentha maĩ, nĩ kenda ũsethĩa ũkui nthĩnĩ wa Tala nĩ mũseo, na kĩla vandũ vonthe vala ventha vena ũkui Tala na kũla kũngĩ, ũkui wĩtha wĩ laisi. Ene nthĩ aa maendee na ũelesya kana aingĩ ma ene nthĩ nĩ ma ũkwati mũnini, na nĩvatonyeka ngalama ya mĩkalĩle ĩkethĩwa yĩ mũio mũito kwoo. Maikũlya silikalĩ kũthĩnĩkĩa thĩna ũyũ na kũmantha ũsũngĩo kwĩthĩwa mwene nthĩ atonya ũvinyĩĩka mbeange. Nũndũ nĩtwonie kwĩthĩwa na thĩna wa mauta, nĩtwonete ona scandal thĩna mwingĩ wa mauta, nĩtũũkũlya silikalĩ yĩke mikakati mĩseo nũndũ wa nĩ kana wĩsethĩa nĩtwaendeea na kũkwata mauta, na ndikũlya silikalĩ tũikambatĩw'e mauta, nũndũ ĩla mauta mambata, mwene nthĩ nĩwe ũkũendeea na kũũmĩa na kũthĩna, na nĩngĩ ona nthĩnĩ ya transport ona itũ nĩtwĩkũũngamya wĩa ĩla mauta methwa mena thĩna kana mambata mũno. Mwene nthĩ nĩkũbidi alike ngusunĩ, ongelange mbesa. Kwoou twĩkũlya silikalĩ kana twĩkũlya president witũ, ĩvindanĩ ĩla twakũnaa kula, nĩwaneenie wasya kana mauta tũkatewa silingi 80. Nĩtweteelete twone president witũ mauta maitheea, na ĩla mauta meũtw'ĩka kana mekwonekana, twĩkũlya president witũ mauta maikoke me mambatu. Maisha nĩmatũvinyĩĩe vaa nthĩ, na wĩsa ĩthĩa nthĩnĩ wa ũkwati witũ ũkwati nĩ mũnini, na ĩtĩkwĩw'a tĩemelelwa nĩ maisha. Ngalĩkonĩ ĩngĩ, ĩla malĩ sya ĩtonya ũkũnĩka mũno nĩ kwĩthĩwa aingĩ mena ngalĩ na tũmota twa mĩkovo, na ĩla kũte mauta kana mauta me ĩũlũ matatonya kũĩva mĩkovo ĩno. Ũkui wa bodaboda ve andũ mosete loans, tũmota twa loan, na tũmota tũu twa loan tũĩvwa daily, na kũte mauta kamota kau pengine nĩkatonya ũkusw'a, na tũmota twingĩ twĩ mũsyĩ as we talk, nũndũ wa mauta matekw'o, na matekw'o, ũisethĩa andũ asu onthe mathũkũmaa na tũmota, na no ndatĩka o andũ asu mayĩsilya ũndũ ũngĩ, makathi o nzĩanĩ ila itaĩlĩte, makambĩĩa ũkwovany'a, ũkesa ĩthĩa. Kwoou tũũkũlya silikalĩ, etha ĩvatonyeka, mauta matũetee, ũsethĩa tũmota tũũ twa tũkusa twa kũĩva daily, tũitonya ũkusw'a andũ asu me o wĩanĩ kama kawaida. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, Matũngũlũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Atwai ma mota sya bodaboda kaũntĩnĩ ya Makueni nĩmenda silikalĩ ya katĩ kwĩsĩla kwĩ mũvĩa wa mauta kũthĩnĩkĩa mũao wa mauta ũla wambĩĩsye kwĩkũmbĩla isio syĩ kĩvathũkany'o na mbingĩ sya vaa nthĩ ya Kenya, maiweta kana kethĩwa mũao ũũ nũkũendeea kũsĩĩwa, ngalama sya ũkui vamwe na syĩndũ ingĩ nikwambata na kwongela ngalama ya mĩkalĩle kwa ene nthĩ. Maineena na kameme ka atoi aa ala nĩmakathĩĩe ĩtambya ĩla ĩnoosiwe na kwĩvetanga wĩanĩ kwa maovisaa atatũ ala meũkonanw'a na kũthoowa kwa mauta ma kĩwango kya nthĩ. Atoi aa ma mota nĩmenda maovisaa asu kwoswa matambya ala maĩlĩte kĩ-mĩao, maiweta nĩ amwe mothotheete mũo ũũ wa mauta ũla ũendee na ũkũsĩĩwa. Mũlei Mũlinge nĩ mũandĩki witũ. Richard Mulwa Musyoka, ũla nĩwe mwene kĩvĩla wa atwai ma bodaboda mũsyĩnĩ wa Kibwezi, vamwe na Albanus Mutisya, ũla nĩwe mwene kĩvĩla wa atwai ma bodaboda kaũntĩnĩ ya Makueni, nĩ amwe katĩ wa ene nthĩ ala maneena na kameme ka. Katika sekta ya ũkui, kwĩna challenge kĩnene. Nũndũ wasisya ngalĩ, mauta ala mevo nĩmambatiw'e vyũ, na thooa waambata vyũ. Kyu kĩmaanisha kana fare wambatw'a vyũ. Na ũla ũkũvinyĩĩwa nĩ mwene nthĩ wa kawaida, no ũendeea avinyĩĩwe na asyokete na nthĩ. Wasisya ĩngĩ ngalĩkonĩ ya mota, mauta nĩmaie, ona mota imwe nĩsyũngamie, ona iiũkuana. Ala mevo meũkwatĩkana metooa kwa thooa mwingĩ vyũ. Ũu vati customer ũkua kwa mbesa mbingĩ. Ũu biashara nĩthokoanie, na maũndũ nĩmathokoanie. Na kwa tei na kwa ndaĩa, mũsumbĩ ashughulikie crisis ĩno ndĩkaendee nthĩ ya Kenya, na andũ ma Kenya maikaendee na kũnyamaa. Ti ũsembi wa andũ ala o maendete sivitalĩ, maendete mawĩanĩ, na twĩenda na challenge sya mauta. Ta ithi, eka andũ, o na ithyĩ twĩenda twĩ mũisyonĩ mũnene mũno wa kũkwatwa nĩ mathĩna o ma lĩu, ma transport, o na ma mĩsyĩ. Atwai aa ma bodaboda maenda silikalĩ kũmosea matambya ma kĩ-mĩao ene ivetelo ala mavithĩte mauta meteele kũmongela mathooa. Nĩtũkwona ivetelo mbingĩ iitw'ĩkana ina mauta, na syĩ na mauta, andũ nĩmavithie mauta. Nĩ kana mauta maende maambate, tĩtewe na thooa wĩ ĩũlũ. Ũkũlyo wakwa nĩ serikali ĩla yĩvo kwa tei na kwa ndaĩa, ala mavithĩte mauta makwatwe na maitwawa kotinĩ. Nũndũ ene nthĩ nĩmeũnyamaa na mauta nĩmavithiwe, nĩ kana tũke kwambatiw'a mauta. Ũu nĩ ũkũlyo kwa mũsumbĩ na serikali ĩla yĩvo, yose ĩtambya kwa mĩtũkĩ, mwene nthĩ wa Kenya ndakaũmĩe na ndakaendee ũvinyĩĩwa. Vaa Wote ve more than seven ivetelo. Lakini tũka tũkethĩa ivetelo imwe nĩtwona ngalĩ ilika ikekĩa mauta na maivitha. Maitwĩa me mauta nĩmeũvanda, meteelete mavanda meke ata, matũtee. Kyu tũyĩsa ĩtĩkĩla. Na nĩtũũkũlya silikalĩ, andũ ala makeũvandya mauta, na twĩna kĩvetelo kĩ vaya ũlikĩte na matilikũ, kĩĩ kĩ vaa Kĩembenĩ. Kĩsyaanw'a kyo, nũndũ kĩtete mauta 189. Na silikalĩ tu nesa ona yĩkĩte ata, ĩvandĩtye mauta asu. Vala maikonany'a mũo wa mauta na kĩlingisi kya ũlũsani wa kũũa mauta ma kĩwango kya nthĩ kĩla kĩnatwaiwe nĩ maovisa kauta mũvĩanĩ wa mauta mevo atatũ ala manatie wĩa. Atwai aa ma bodaboda menda koti kũĩkĩĩthya onthe ala manakonetw'e kĩlingisinĩ kĩĩ nĩmakomanywa na mĩao na silikalĩ kũthĩnĩkĩa mũo wa mauta. Mũsumbĩ aendee to an extent, andũ asu mavikwe kotinĩ, mosewe matambya ma kĩ-mĩao na mayĩĩva, nũndũ ithyĩ tũyĩsa kwĩtĩkĩla maũndũ mailyĩ ta aa, wĩthĩe nthĩ ya Kenya nĩyalika mũisyonĩ ũla wĩvo mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ na mĩthenya ĩla yũkĩte. Na mũndũ yoyote, nũndũ mainaĩ moka, ndĩlĩ inakũnawa me moka, ala mekalĩle maovisinĩ, mavetangwe maovisinĩ, mongame mawĩa, na ĩtambya ya kĩ-sheria ĩyoswa, ĩteũsyoka na ĩtina tũteũthĩna ĩngĩ. Serikali, entha nĩme prepared na nĩmeesĩ kaũ kana ũendeea mbaka vau, nĩmawetete ngewa ya mauta. Tĩkũlya kwa ndaĩa, mauta maikatete ũvandw'a, at least thooa nĩwa remain ũla wĩkw'o kwĩanana na mawũmũ ma kĩ-mĩkalĩle. Mũtongoi TV kuma kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Maũvoo asu make Mũlei Mũlinge nĩmo matũnenga ĩvuso ya kwamba ũsemba ũthyũmũonĩ mũnini. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye na maũvoo angĩ ala tũkombanĩsye. Silikalĩ ya kaunti ya Masakũ kwĩsĩla mũvea wa itheka, myako, malelũ na ũkui yĩmanyĩthya ene nthĩ kwambĩĩw'a kwa walany'o mweũ wa kũthiana lato wa itheka kana new valuation roll. Kyathĩ kĩĩ kĩkatongoew'a nĩ ngavana wa Masakũ, Her Excellency Wavinya Ndeti, wakana ũũ wa matukũ 9 mweinĩ ũũ wa kana maovisinĩ manene ma White House. Walany'o ũũ wĩthĩwa ũitetheesya ene nthĩ kũmanya ndĩvi sya itheka syoo, kũmanya lato wa itheka kwa nzĩa yĩna ũw'o na ũmĩlu, kũmanya ũndũ ene nthĩ matonya kũtũngĩwa ngalama yĩla itheka syoo syatũmĩwa, na o ĩngĩ kũtetheesya silikalĩ ya kaunti kwĩka mĩvango ya maendeeo. Walany'o ũũ na ũla wĩ ungu wa ngavana Wavinya Ndeti wĩthĩwa ũyĩete ũtheu, wĩananu, na ene nthĩ ma Masakũ kũmanya ũndũ matonya kũkwata lato wa malĩ yoo. Ĩngĩ ene nthĩ methĩwa matonya kũĩvĩa ndĩvi sya itheka kana land rates kwĩsĩla mũtandao wa adams.machakos.go.ke kana maovisi ma sub-county ala me vakuvĩ. Lika nthĩnĩ wa mũtandao ũũ wa adams.machakos.go.ke nĩ kana wĩyandĩkĩthye. County Government of Machakos, chakula mezani, pesa mfukoni. KIPPS Technical College nĩkyo kĩmanyĩsyo kĩla kĩnene vyũ kwĩkĩthya mĩtiani ya KNEC, na tĩanenge mavalũa nĩ mũvĩa wa kĩsomo vaa Kenya kwĩsĩla TVETA, NITA na KASNEB. Wosani wa mwei wa kana nĩũendee oyu, na twĩna courses sya certificate na diploma kũũnenga ũĩkĩĩthyo wa kũtw'ĩka mũtaalamu nthĩnĩ wa courses ta journalism, ICT, health sciences, business studies, engineering, foreign languages, hospitality and tourism, fashion and design. Kwa amanyĩw'a ala mekwĩka courses sya KASNEB ta CPA, ATD na CAMS, mena ũĩkĩĩthyo wa kũĩvĩwa kĩmanza kya fees nĩ KASNEB. Ũka imanyĩsyonĩ sitũ vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, KPCU campus vaa Haile Selassie Avenue, Kasarani campus ĩla yĩkũthengeanĩa na Power Star Supermarket, lelũnĩ wa kuma Kasarani kũthi Mwiki, Philadelphia campus ĩla yĩkũng'ethanĩsya na Afya Center vaa Tom Mboya Street, KTDA campus yĩ vaa KTDA Farmers Building, ngolovanĩ ya kelĩ na ngolovanĩ ya kenda. Kĩmanyĩsyo kĩnene kya KIPPS Technical College, yaani main campus, yĩ vaa Donholm, Savannah Road. Na mũmanyĩw'a ti lasima ũsomee sukulunĩ, no ũsome wĩ vaasa etha nũkwatene, ũkeka ĩla yĩtawa distance learning, na ũisomea sukulunĩ sitũ. Twĩna nyũmba sya ũkoma ila syĩtawa hostels. Neena na KIPPS College kwĩsĩla 0111660941 kwa maũvoo mbeange. Thoka website-inĩ yitũ ĩla nĩ www.kipps.ac.ke. KIPPS Technical College, your sure path to success. Ũiiti mwaĩlu nĩ ũla ũtaetae mĩisyo mĩĩnĩ yitũ, na ithyĩ ma Nature Vital Wellness Center nĩtwĩyumĩtye kwĩkĩĩthya kana ũiiti witũ nĩwaũvikĩa vala ũĩ. Ekali ma kaunti ya Makueni, matukũ 6 ma mwei ũũ wa kana, twĩthĩwa vaa Wote, Rubis Petrol Station, vala tũkwatĩkanaa kĩla mũthenya. Matukũ 7, tũkeethĩwa sokonĩ wa Emali, na vala tũũvingũa sivitalĩ witũ mweũ vaa Equity Bank. Matukũ 8, tũkeethĩwa Makĩndũ vaa Savannah Hotel. Matukũ 9, tũkeethĩwa Machinery kanisanĩ wa Baptist, na matukũ 10, tũkeethĩwa Kibwezi Town vaa Kibwezi East View Hotel, na matukũ 11, tũkeethĩwa Kambu Sidamo Hotel. Ũka wĩkwatye ũiiti wa ndawa natural, kana no ũthoke kliniki kitũ kĩla kĩ vakuvĩ naku. Machakos, twĩ vaa Asante House, opposite Susu Center, Mombasa Road, twĩ Connection Plaza, first floor, Hotel Connection, Mlolongo. Matuu Town, twĩ vaa MB Plaza, second floor, ĩũlũ wa vengi wa Cooperative, na sokonĩ wa Tala, twĩ lelũnĩ wa Kiambaa Road, opposite ABC Church. Tũkũnĩe simũ oyu kwĩsĩla 0722 533 833 kana 0757 590 590. Nature Vital Wellness Center, your home of total wellness. Thooa Kũũa airtime kwa nzĩa yĩ laisi vyũ kwa network syonthe, Safaricom, Airtel na Telcom, kwa kũdial kana kũvinyĩĩa *791#, ĩsu nĩ *791#, na kĩla ĩvinda wathooa airtime wĩkwatĩa bonus ya 2%. Ĩngĩ, Bamba Credo yũnenge ĩvuso ya kũtw'ĩka agent wa kũthoosya airtime. Vinyĩĩa *791*11#, na yĩla wathoosya airtime ta agent, ũkakwata commission ya 2%. Wĩ vonthe vala ũĩ, Bamba Credo yĩvo kwondũ waku kũĩkĩĩthya wĩ connected. Wenda airtime kwa mĩtũkĩ, ona wĩna Fuliza, Bamba Credo nĩ mũnyanya wa vakuvĩ. Services sitũ nĩ masaa 24 kwa mũthenya. Kwa ũvoo mbeange, ĩthukĩĩsye ilungu sitũ kuma kĩokonĩ nginya wĩoo, na o ĩngĩ nũkũne namba ĩno ya simũ, 0794509941. Ĩsu nĩ 0794509941. Bamba Credo, simple, fast, affordable and accessible airtime solutions across Kenya. Nĩnaũthokya ĩngĩ, tũisonga na mbee na maũvoo maitũ nĩ kana ĩtina wa mwanĩko ngwatanĩonĩ ya athũkũmi ma kũvakĩĩa na kumya mĩio melinĩ kauntinĩ ya Mombasa, na ũla ũsukumĩĩsye ũkalĩko ũmwe kũmũnyuva na kũmũvĩtũkĩthya Owuor ta we mũandĩki mũnene na kũmũvetanga Stephen Sang, na ũla ethĩĩtwe mwanyanĩ ũsu nĩ kumana na kĩsanga kĩĩ vala ũkalĩko wa Stephen Sang waleana na ũsakũani ũsu wĩweta kana ũyatĩĩe mĩao ya kĩkatiba na ngwatanĩo ĩsu, na kana mũanĩko ũsu nũtonya kũtũnga ĩtina ũthũkũmi wa Kenya Port Authority. Ĩngĩ nĩmakũlya amemba ma ngwatanĩo ĩĩ kwĩthĩwa na ũmĩĩsyo na kweteela ũsakũani ũla ũvanĩtwe kũtwaĩwa mwei wa thanthatũ matukũ 25, o tondũ metĩkĩlana ĩkomanonĩ ya board ya ngwatanĩo ĩsu. Vurumai. Na vurumai ile ikiendelea, haitakuwako nzuri kwa sababu inaweza leta pia economic sabotage. Na mimi sipendi kusema kwamba tunyamaze tu kama viongozi. Ninasema kauli hii kupeana vyombo vya usalama wachukulie umuhimu kile kiwanda, wasikubalie mtu mmoja akawa analeta haya ama analeta yale, ikawa pale kiwandani hakuna amani. Tulikaa tukaamua kwamba uchaguzi utakuwa tarehe 25 mwezi wa 6 mwaka huu, ambao huo ni mkutano wa tarehe 26 mwezi wa 2 tulipotangaza. Kwa hivyo yeyote anayesema ya kwamba amechaguliwa, hatuambie amechaguliwa katika uchaguzi upi, kwa sababu tunajua iliyokuwako juzi ilikuwa ni kangaroo meeting ambayo haiko katika katiba yetu. National conference inatakikana ianzie kwa board. Ikitoka kwa board, tunapeana notice ya 14 days. After that ndio tunapanga special conference. But special conference hii wanayoisema, sijui ilitoka wapi, sijui ilitoka mbinguni wala ilitoka wapi. Kwa hiyo nataka kuwadhihirishia members kwamba hatukuwa na special conference. It was just a kangaroo meeting yenye walipanga wao wenyewe. Kikao cha board kilipitisha kwamba kura zitakuwa tarehe 25 mwezi wa 6, 2026. Ilipitishwa hapa. Wao ilikuwa ni kabla ya wao kupewa kurudishwa hapa na mahakama. Kwa hiyo tumepitisha election date ni 25 mwezi wa 6, 2026.